Iya kali Janji ya. nggak pernah bener, sibuk aja sama urusannya. Aku kan pacarmu. Putusin! Ayo kita ngelabak. Banter banget ya. Wis. Sepi banget sih ya. Woi, Panji Tengkorak. Berangkat, Mas. Enggak syuting lu hari ini ya? Lu nggak usah pakai topeng, gue udah serem banget itu. Hei, Dagang apa? ini lihat aja sendiri nggak bisa lihat. Ya gua udah lihat, gue tahan ya. Lu mau beli ini enggak nih? Lumayan buat baju tidur nih. Badan lu nomor berapa? Kayaknya pas banget tuh dia. Coba madep sono lu. Madep sono. Oh iya udah. Udah lu kayak kodok banget lu. Enggak. Sepi banget dagangan ya. Syukur. Belum pernah gue terbalikin. Ayo yang bekas, yang bekas. Eh lu mau ini enggak nih? Sendal bekas Michael Jackson nih. Ini tadinya bekas Fir'aun. Terus Michael Jackson atau lu mau sini sini? Nih, sini. Nih. Nah, ini Madonna waktu itu nyetrika pakai ini nih. Nih, gue jual sama lu nih, bekas Madonna. Hah? 25. Nah, Lu miskin sih lu ya. 25. Ini nanas sekilo berapa? Kilo 700. Banyak amat. Gua waktu beli sekilo cuma 3. Lu 700 murah lu ya. Weh, lu nggak pakai pikiran lu, kayak gue dong sesuaikan dengan bentuk tubuh. Bentuk tubuh kecil cukup segini. Lu kan 3 kali dorong ampeg lu. Lihat aja. Eh, Pak. Bang, yang dagang ini mana, Bang? Itu dia namanya. Ini Lo ini bukan Eh. dijual. dijual. Mau beli apa? Oh, Ini ya, ini pakaian olahraga boleh. Pakaian olahraga buat pakai mandi boleh nih, Pak. Ini barang bekas semua nih, Bang. Ya namanya tukang loak ya bekas, Pak dah. Ini handphone bekas ya? 2000 ya? Oh, baru. 3000, 3000. Tuker topi dah. 2000. Ya, tuker topi ya. Eh nyalainnya gimana ini? Hei. Baru nih kan nih. Nyalain Panji Tengkorak lu bisa nyalain. Oh, kalau yes, iya gitu. iya, nggak tahu. Ada yang noh apa noh? Noh sama entu apanya nih? Noh, entu. Noh. Entu sama nih. Ada iya. Noh orangnya noh. Entu orangnya entu. Ah. Iya. Sama. Eh, Pak. Woi. Nimbang. Hah? Nimbang ya. Ini bukan buat nimbang, Pak. Ini saya berapa tuh? 2 kilo. Sekarang gue ya. Woi. 60. Ini jual apa sih? Hah? Barang-barang bekas semua nih. Jaket, jaket. Lihat jaket kulit. Mau lihat-lihat dulu. Bagus nih. Pembeli raja, oke? Iya, raja iya. Tapi jarang lu raja yang dipukulin lu ya. Oke. Nah, ini kan buah nih, Bang. Sehat, Bang. Terus Ada. bekas. Buni, ada buni. Woi, woi. Beresin. Beresin. Beres dong. Pembeli raja, oke? Beli kagak ngacak-ngacak iya. Mutar-muter aja. Kayak gini deh. Gue beli jaket. Sini sini, duduk dulu. Mau tukar beli jaket? Iya. Boleh, ini kulit ini. Kulit pisang, Bang. Lu panji tengkorak gua totok. Tigo. Eh, ada yang baru nggak nih? Ini tukar tambah. Maksudnya tukar tambah? Boleh. Nambah dong, 10.000. Saya nambah. Iya dong. Ini kulit. Tapi ini baru. Oke. Saya nambah 10.000. 10.000. Ah, tak sudi aku padanya. Ini kulit, Pak. Bandung. Ini baru. Bandung sama Jogja nggak ngerti gua. Ini baru. Baru. Enggak dah, tukar tambah 10.000 saya nambah. Enggak. Ya udah, 3.000. Oh, dijual. 3.000. Ini jual 3.000. Iya. Eh, goblok amat ya. Cepet dah, gua nunggu orang nih. Oh, boleh. Boleh. Yang nih, yang baru, yang baru. Ya, ya. Kurang, kurang. 3.000 itu. Tuh, pas. Oh, Ya. Ini baru nih. Wah, baru. Baru dari mana ini? Jemuran sebelah kali. Barang curian. Umpetin. Barang yang punya tahu. Eh, lu ngadu-ngadu gua hajar lu. Awas lu. Bang, jaket tuker bang. Hah? Jaket. Jaket tukar gituan. Lu nanas tukar pentil sepeda. Lumayan, jaket 3.000 ntar gua jual 8.000 lah aku ini mah. Bang, lihat pacar saya nggak bang? Aduh, gimana dong saya udah nyari-nyariin. Oh, pacarnya ya? Nungguin, iya. Oh, nyariin pacarnya? Iya bang. Eh, Mana bang? Duduk dulu. Bang, nggak mau, saya mau Please nyari sit down, pacar. please sit down. Bang, aduh. Please sit down. Aduh, saya udah janji nih bang. Pacarnya yang kayak apa? Kayaknya sih bukan dia lu, bukan. Ah, enggak, dia mah jelek. Pacar saya ganteng. Duduk dulu, duduk. Kita ngobrol aja. Iya. Masih sekolah di mana? Les ya, masih les. Iya. Serasa di Bali. Bang, ini apaan nih bang? Oh, ini macam-macam deh. Buat apaan? Ini Iya. buat kita buangin aja. Ya dijual ah. Jual jual beginian sih bang. Ya namanya kita kurang modal sih. Bang, lucu nggak kalau dipakai pacar saya? Pacarnya kayak monyet emang. Enggak, pacar saya ganteng. Ya pantas itu. Udah bayarin tuh 18.000. Ah, nggak mau. Nggak mau, saya nggak mau beli. Mau jaket? Mau jaket? Nih, saya baru ini. 30.000. Bohong, belinya 3.000. Kebagian lu 1.000 ntar. Bang, ayo dong bang. Pacarnya? Cariin. Belum ada yang lewat. Namanya siapa? Maunya siapa? Oh, iya. Aduh, di mana pacar saya? Lu ngeliat lu takut ngumpet aja. Lu. Masuk gerobak. Bang, ini buat pacar saya aja ya bang ya. Dibeli dong. Biar pacar saya tambah cakep. Eh, itu dia. Hei, sang buah butek amat. Hai. Sih, kan udah janjian sama saya. Mau jual buku? Lu mau-mau aja deket-deket sama laler. Ah, Gimana sih, saya udah janjian dari jam 2. kamu nunggu jam 2. Ah, gimana sih? Bilang dari dulu mau jemput saya kalau les. Dari sekarang jalan kaki mulu. Kapan naik motornya, Mas? Pacaran dah sama tukang ojek. Gimana sih? Katanya mau nonton, mau ngajakin saya jalan-jalan. Pergi ya. Ini ngomongnya nabok ke gua hantem lo. Eh, lu nggak punya babat amat perut lu. Ke pacar gua apa aja Ada ditawar. silet bekas saya pakai 3 hari. Tapi udah nggak tajam, nggak apa-apa dah 500. Mas, ayo dong, katanya mau nonton. Iya, kali Janji ya. nggak pernah bener, sibuk aja sama urusannya. Aku kan pacarmu. Putusin. Gimana sih? Pacaran kayak gitu betah. Dong. Tadi bilangnya katanya 2 bulan, katanya nggak pernah dijemput pakai motor. Iya emang. Ya pacaran dong sama tukang ojek. Aku nggak mau. Kalau tukang ojek mah jangan kata pacar, istri orang aja bawa. Ayo dong Mas, kita jalan. Eh. Ntar dibawa lagi. Begini aja. Gimana? Kemarin waktu kita pacaran yang di belakang tempat kursus, guru ngeliat ya. Nggak tahu, ah biarin aja. Waktu saya Mas, nyolek-nyolek Mas, kamu. punya kaset nggak? Saya mau nyetel. Nggak ada lagunya, sepi banget dagang lah. Ah, udah cuekin aja, Mas. Punya kaset? Enggak. Hmm? Kalau di rumah mau Mas ada peti antik mau nggak? Boleh, boleh. Isinya coak semua mau. Mas, kita lagi pacaran, jangan diganggu dong. Ya, saya lagi dagang.